će bilo dobro da stisnem pauzu pa da snimam pod pauzu. Ja, bolje, da ne bi se da. Bolje da se pauzu snimam. Ajmo zeleni! Evo ga, ajmo crni! Ajmo Hrvatska! Uš! Evo je! Ajmo još! Evo je, ajmo! Bravo crni! Evo je, evo je, evo je, evo je! Čvrsto, ajmo, ajmo! Još, evo je! Evo je, evo je! Bravo crni, samo ide! Zašto na pamet? Bravo, Burak, bravo, Burak. To! Paško! Trči, trči! Prvo je lijevo. Ajmo, Frane. Probaj! Evo je. Ajde, uđemo u sredinu! Evo je. Ajmo, Kroz, evo je. Ja se malo zaletim, držat. Strano prva.
Širi Hrva, širi. Bravo, bravo. Kad Burac ide, ide i tira. Kad Burac iznosi loptu, prilazi ga. A napred. Rokni čovječ. Znak. Jednu loptu, Kosta nije dobio u noge, traži loptu kad Mark iznosi. Nećeš dobiti jednu loptu. Ajmo, dečki. Hoće utakmica, ti nećeš dobiti loptu. Bravo! Mak ništa dalje. Bravo, crni! To je to. Bravo Aštiću! Bravo, Burek! Ovo nam je gol treba sad. Ma ga, vidiš, ovi bljesnu i nek psiha padne i gotovo si. Oni porastu i gotovo. To su djeca. Ajmo, crni! Ajde naprijed! Dobro je, slijeda si. Nije te pogodila, dobro je. Bravo, Nera. Bravo, dečki. Bravo! Ajmo, crni! No, daj. Bravo, Arko! Ajmo, Rada, na udruži! Ajmo, ajmo. Ajmo dodat. Evo je. Pa ja ne znam kakav faul ovo. Pa ide naprijed ovo. Pa ne znam koji faul je ovo bio, ali da... I to još loptu na nogama. Ha? Ima čovjeka na leđu. Da. To se pušta, osjećajmo, ha? Pogotovo ženski sudac, malo osjećajniji. Ajmo. Ajmo, ajmo. Evo je Hrvač. Ajmo, Hrvač! Ajmo! Ajmo! Aj, Dajte gledajte još malo. Ajmo, ajmo još čvrsto. Bravo, Hrvač. Ne, tak. Bravo. Kurac dobro igra danas, ha? Ovo obrambeni. Nese tu loptu van čovječe. Sad nekad da povuče malo više. Ha? Evo je. Evo ga. Uzmi je. Otpi se. To Rada, idemo Rada. Otpi se.
Antu. Sudac. Probaj. Iš. Evo gola. Evo je! Brane. Evo je! Gledaj loptu. Bravo. Ajmo još proći, evo je! Ha? Je, ovo Buraz je avion, čovječe. Čuješ? Odi ovdje, Zulfa. Moro je. To nama treba. To nama treba, ovakva igra, da ti možeš napraviti faul. Sada ga je prošao, to bi bio gol. Buraz je po tom pitanju 2 godine ispred svih. Valjda ne bude sad gol. Sad će malo ležat. Super si bio. To je to. Hrvač. I svulja. To. Bravo, dečko. Hajmo sad gore. Hajmo Zulfiću. Bravo. Tamo sve. Dobro je. Nema veze. Ide na loptu, Sven. Ovo je mogao biti gol, izravan. A? Dobro. Bravo, dečki. Tako je.
Ah. Joj! Zulfa, ideš van, Zulfa! Dosta htjela reći. Da neko... Ajmo još dodat tamo. Jebem ti! Bravo, Frane! Dakle, ajmo još, ajmo dodat Marko. Evo je Marko! Bravo, Crni! Dva more. Ostani koljak. Gle, bili. Ostani vas dva. Ajde da ti prebaci loptu. To! Hajde, kreni! Aj! Ajmo, Sven! Može. Bravo! Ako vam čeka. Aj. A? Imaš 10 minuta. Tako, tako, dečki! Ajmo još, sad dodaj. Evo Zulka.
Bravo, Crni. Nema zaleđa, ma nema zaleđa, čovječe. Bravo, Čale. Promotat ćemo. Tako. Bravo, dečki, sam se dodavajte i igrajte, super. Još 7 minuta. Tako, bravo. Bravo, ajmo još. Ajmo se. Tako. Ne. Ajš, bravo. Vamos, gore, Pero. Dođi, Marko. Ja ću. Zabit. Dobro je. Jedan drugom smetaju. Nema veze, dobro. Sad ću. Evo je! Lupa. Jevi ga ti, da ti snimiš, ti isto ne pratiš. Apelirajte, dečki, pašće glavi! Vi mene zapričavate, čovjeti tu sutra da snimim. Snimam nogomet, pustite me na miru. Evo vam, dečki, da budete sretni. Evo dečki. Bravo, Sulja. Idemo, Sulja, još. To. Bravo, Suljo!
3 minuta. Pa šta je ovo bilo? A? Tal, bilo je građenje, pa niti bilo guranje. Dodak Bili. Bili, dodaj! Hajmo gore, Pero! Hajmo gore, Pero! Pena, ajmo se. Deni, u zaleđu si. Deni, zaleđu ti stavno. Ovo je bilo građenje, pa nije bilo guranje. Uf! Gledaj vam moj ide. Gledaj sad ovo. Sad će se on kao zaletit na loptu, a će stat na 7 metara će stati. Dobro, nije stao. Evo ga. Bravo! Ajde tu, faul. Što? A pusti prednost!